Studies. We have with us today si Command Sergeant Major Martin Manglona. Buenos dias, Martin. Buenos dias. Okay, pues para ta kuentos didide' put i tiempo-mu giya Vietnam, yan lokkue' i tiempo-mu gi halom i Army. Pues hangåni ha' nu didide' put månu na mafañågu yan nu månu na dumångkolo. Okay, mafañågu yu' gi 9 de julio 1939. Mafañågu yu' giya Luta. Pues på'go makpo' i gera, nu i si tatå-hu na'muna'hånao giya Guam para bai eskuela. Sa' gaige che'lu nanå-hu guini familian Budek, si Joseph Adda, nu ayu i tumutuhon i faktorian habon giya Guam. Pues måtto mågi 1947. Pues hu tutuhon umeskuela guini giya Guam esta ki ma gradua yu' gi George Washington High School. Pues, håfa na såkkan na ma gradua? Ma gradua yu' gi 1959. 59. Pues i 1960, umassagua yu' familian Matanane giya Tamuning. I 1962, ma draft yu' gi militåt. Pues hu chule' i iyo-ku training giya Schofield Barracks giya Hawaii. Ni ma gradua yu' gi basic training, ma assign yu' guatu gi 21st Battle Group, 25th Division. Ni på'go måtto gi kompania gi Charlie Company, ma po'lo yu' as a machine gunner. Pues anai ma draft hao guihi na tiempo, kao magof hao, kao lalålo' hao, kao kontento na mana'hålom hao gi militåt? Gi tutuhon nu hu challe' militåt sa' nu guihi na tiempo bai business yu', hu muna'hålom yu' nu fruta yan, put i gulusin yan vegetable ginen Saipan, Luta yan Tinian. Pues hu nåna'i, guaha nu nå'i commissary, Anderson yan i Navy, yan i Ada Supermarket, yan Biomar. Pues maolek ayu na business. Pues maolek na business, no. Pues ayu ni ma draft yu', no, ayu na ti magof yu' sa' ni bai business yu', maolek fina'tinås-hu na salåpe' para i familia. Esta dos, tres famagu'on-hu. Pues ni ma draft yu' gi militåt, ma påpasi yu' 72 pesos gi mes. Ayu na mampos takpapa' ya droga todu i para i familia. Pues nu, pues anai munhåyan hao gi basic training, håfa nu humålom hao gi infantry nu, iyo-mu nu MOS, but håfa nu dipotsi che'cho'-mu gi? Tåya' iyo-ku option sa' ni ma draft yu' infantry, todu i manmadraft ginen Guam, 81 na Chamoru. Pues puru nu infantry yan combat arms. Pues ayu na ma assign yu' giya Hawaii gi 25th Infantry Division. Pues nu, ngai'an na un hasso na para un såga ha' gi Army? Ni humånao yu' ni påkyo Guam gi Karen, humånao mågi Guam para bai aligao familia, ma nå'i emergency leave. Pues hu li'e' siha i mangga'chong-hu yan i lina'la'-ñiha. Pues ayu na hu disidi bai såga gi militåt sa' ma fa'nå'gue yu' ni put leadership ni ayu para un facho'cho' yan i as a team. Pues ayu na tulaika hinasso-ku sa' maolek ha' este militåt para i familiå-ku. Okay. Pues ayu, påkyon Karen ayu. Siñot. Na måtto mågi gi Abeli. Todu i lina'la'. Maolekña bai såga ha' gi militåt. Hunggan, gof dinanche. Pues esta guaha famagu'on-mu guihi na tiempo? Tres. Tres. Pues despues di ayu, håfa, ngai'an na mana'hånao hao para Vietnam, sa' kakayi, no? No, ni i 1963 gi November, gi 23 na mes ayu. Nu hu re-enlist yu' para u humånao yu' para guatu Korea. Pues nu hu re-enlist yu' para 3 åños. Pues ginen Hawaii humånao para Korea. Pues ma-assign yu' gi DMZ. Pues ayu bidan-måmi i in patrol todu i DMZ yan i stakeout yan ambushes, an puengi i North Korean put nu fanhånao påpa' gi South. No, tåya' gui' aksion, no? Tåya' aksion. Tåya'. Tåya' fanasinesedi. Pues despues di ayu, un re-enlist hao ta'lo, pues ayu na Åhe', no. Vietnam, åhe'. Åhe', no, ni munhåyan yu' Korea, ma dågao yu' guatu nu Berlin, Germany. Pues ni måtto Berlin, Germany, hu tutuhon nu ma induct yu' para ayu para bai in patrol East Berlin. Iyon-måmi mission para bai in fañule' information put i Rusiånu, yan i todu yan supply. Pues i Estaba East Berlin, estaba West Berlin. West Berlin, lao i, Estaba West Berlin. Lao i Checkpoint Charlie. Checkpoint Charlie. No, ayu bidadå-hu i humånao pa East Berlin para bai in atan siha i Rusiånu manmaneuver. Pues in report på'go ayu gi, really, guaha na in report pa State Department. Pues guihi na tiempo siña humålom hao East Berlin? Hami i, hunggan, i guaha nu kontråta between i Russian yan i American, yeah. Ya i para Rusiånu manhånao guatu pa i West Berlin. West Berlin. Pues i Amerikånu lokkue' manhånao guatu East Berlin. Ya i Rusiånu lokkue' ma check i activity i Amerikånu, pues i Amerikånu check i activity ni Rusiånu. Ya fa'na'an i mu gi Rusiånu, mana'ma'ñao pat nu? No. Ma tungo' håfa che'cho'-ña, ma. No, guaha ti siña hu sangåni håfa in report sa' classified nu i che'cho'-måmi, no. Pues ni munhåyan yu' gi hu re-enlist yu' pa guatu Vietnam. Pues nu humånao guatu nu hu kånno' familia-hu para u po'lo Guam. Åntes bai hånao pa Vietnam, pues humånao pa Vietnam gi 1967. Pues i fine'nana na tour, 67 na humånao pa Vietnam. Hunggan. Okay. Ma assign yu' gi First Cavalry Division, Airmobile. Lao på'go måtto Vietnam, nahånao para bai eskuela nu Long Range Reconnaissance Patrol. Pues ayu bidan-måmi i humånao umeskuela gi Fifth Special Forces, para i Reconnaissance School. Pues ni på'go måtto Vietnam, trabiha 75th Regiment måtto Vietnam. Pues ayu bidadå-hu i mana'fanhånao nu a five-man team way up into enemy territory, pues, to get information on the movement of the troops. Pues, un Pues later on, ma konne' tåtte, pues, I become a platoon sergeant gi First Cav. Pues ni estaba gi first tour, nu ma danche yu' nu, ni guaha iyon-måmi, we having cordon in surround i North Vietnamese, pues ni in surround nu duru manapaki, pues ma danche yu' ni hand grenade. Pues nu ma na'såga gi espitåt for a couple of months. Guiya giya Vietnam, yeah. 86 evac. Ya månu na ma danche hao? Este, iyo-ku arm. Lao ti grabe, no? Ti serioso. Hunggan. No, maolek ha' gi 2 months na tiempo. Okay. Pues ma dågao ta'lo huyong ta'lo gi fihu. Sa' i iyo-ku putong gagaige ha' giya. Gi humlo' ma dågao ta'lo? As a matter of fact, åntes di bai humlo', malågu yu' gi espitåt. Bai hånao huyong sa' i taotao nu, annai mås sa' kalan famagu'on-hu, ya tåya' iyo-ña platoon sergeant. Oh, pues hågu esta platoon sergeant na tiempo. Pues sangåni ham håfa dipotsi nu responsibilidåt-ña i platoon sergeant. I put saonao gi taotao nu about 40 na sindålu, kuåttro na squad, four squad, three rifle squad and one squad, weapon squad. Pues, gi kompania, kuåttro na platoon, three rifle platoon and one weapons platoon. Pues, bidå-måmi gi maolek search and destroy mission. Kada diha manhånao yan aliligao månu manggaige enemy, ya we try to encounter and destroy. Pues, guihi na tiempo nu, i enemigu, i North Vietnamese Army, pat i Viet Cong? Todu i dos. Todu i dos. I Viet Cong ti problema manasodda' sa' ti man well trained. I North Vietnamese, they're really well trained. Yeah. Oh, yeah. I have to respect those guys. Yeah. Manmaolek siña. Yeah. Håfa na klåsen training siha, lao ma tungo' håfa i che'cho'-ña. Oh, yeah. Anggen måtto put gera. Yeah. Maolek i North Vietnamese. Okay. Pues, guihi na såkkan i 67, pues un chagi gi iyo-mu first tour, un chagi ma danche gi kanai-mu guini gi iyo-ku arm. Gi iyo-mu arm. Yeah. Gi hilo' i temon kanai-mu. Pues, nu, munhåyan iyo-mu tour, un bira hao ta'lo también, pat? Ni munhåyan yu' gi, ai, munhåyan yu', ai, hu serbi 12 meses. Pues, riesani guatu Fort Dix, New Jersey. Pues, manhånao guatu para i drill sergeant school. Ni munhåyan i drill sergeant school, ma sign as a senior drill instructor. Pues, hu entra-train i advanced infantry training, munhåyan in train i infantry training, in dåggo' ayu na para guatu Vietnam. Okay. Ya månu na estaba este na eskuela? Fort Dix, New Jersey. Fort Dix, New Jersey. Yeah. Okay. Pues, annai, pues, ngai'an na un bira hao ta'lo tåtte gi Vietnam? Pues, nu, sumågi kasi un åñu. Pues, humånao påpa' Department of the Army, ya bumålånte yu' para bai bira tåtte Vietnam. Pues, ni måtto ta'lo Vietnam, ma dåggo' ta'lo gi First Air Mobile Division. Pues, ni måtto gi platoon sergeant, no, ta'lo. Pues, i iyon-måmi main mission search and destroy. Nu, pues, i iyo-ku second tour, meggai magåhet na manasodda' North Vietnamese. Ayu na tiempo ni i first time ni kao un hasso i Battle of Dak To. Battle of Dak To, Hill 724. Pues i First D8 gi Fourth Division, kana' ma funas. Pues ma ågang first cap, pues reinforce ha'. Pues ti siña lumå'an helicopter, pues in ropeha påpa' gi tali. Pues ni måtto påpa' gi X-O, nu, kasi 100 asopbla gi battalion gi First D8. Ni måtto påpa'. 100 asopbla, kasi 100. Kuånto? Maybe about 500, 700 people. Pues, gi manmåtto, in ropeha påpa' gi X-O. Ha tutuhon i North Vietnam, maolek human wave attack. Pues, duru ma apaki guihi na, nu, lumilingu hao gi tatten i un måtai na sindålu sa' nu meggai demasiao na måtai gi, pues. I iyo-ku company commander nu ma danche gi, pues nu tres dias ni manestaka ham guihi na kada diha i North Vietnamese ma na'ta'gulo gi X-O, pues ti siña manhuyong guihi na X-O. Pues, ni inågang i chopper para u fanma-resupply nu hånom yan nengkanno' yan ammunition sa' ti siña manhuyong ham guihi. Sa' ayu i Hill 724, kana', I think, half a mile from Cambodia. Ya meggai demasiao na North Vietnamese. Pues håfa ayu mafa'na'an na Battle of Dak To. Battle of Dak To. Yeah, gaige gi, it was a big news. Hill 724. Hill 7 24. Hill 724. Battle of Dak To. Pues, as a matter of, Pues, tres dias hao guihi, mås di tres dias? Mås di, pues, unu gi taotao nu maolek battle fatigue, ayu i manmariåhu sa' nu må'nao nai. Sa' ta tungo' na ti hu lå'la'. Sa', pues, gi Meggai na action. Pues bidan-måmi ni i taotao, in na'lå'la' ya in facho'ña put nu fanma, no, an puengi nai. Sa' put nu ma tungo' mo'na manggaige i iyon-måmi foxhole. In galutan i M16. Pues in, nai. Put nu sa' ume'esalon nu, u manmarehu nai, no. Lao guihi na tiempo ti ma fana'an ayu nu PTSD. No. Battle fatigue, yeah. Pues ni manhuyong ham na magåhet nu, meggai nu, meggai i iyon-måmi company nu manmåtai gi, nu. Pues ayu na hu tungo' na an manhongge as Yu'os un tungo' an ti tiempon-mu ti un måtai. Ti un måtai. Sa' un sen hongge. Sen hongge sa' guaha na manmumu yan i North Vietnamese, un biåhi este manhålom gi un tåno' nu three story underground. Pues este North Vietnamese nu, på'go tumunok hao gi tåno', nu debi di un adjust iyo-mu vision sa' nu dark siha påpa' nai. Pues ayu hu hungok i click, pues ni hu atan i North Vietnamese, apaki yu' lao malfunction paki-ña. Pues ayu na hu po'lo gi automatic ya hu tuta hu paki. Ayu na gof manhongge, yanggen tiempo-mu ti un måtai. Sa' gi magåhet. Pues anggen ennao hagas ha' ennao hinengge-mu, pat ginen ayu na experience, no? Meggai siha na experience ni gi Vietnam na meggai na biåhi na mo'na ma li'e' ni enemigu. Lao si Yu'os nu ha protehi yu'. Yeah. Pues guihi na tiempo, guihi na 3 dias an estaba guihi, håyi siha kao un na'hasso i familia-mu, kao un na'hasso? No. No? Ti hu na. Para un lå'la' ha', no? Ti, i manatungok-mu, håyi siha? Ayu un na'hasso i taotao-mu. Sa' i taotao-mu kalan mismo famagu'on-mu. No, mås gof piniti i taotao-mu. Sa' todu i iyo-ña action responsible. Yanggen guaha måtai, responsible i iyo-ña. Håfa para un sangåni i asaguå-ña pat si nanå-ña. Ya ayu na, nu, mampos nu, manhongge gi as Yu'os na an ti tiempo-mu ti un måtai. Lao meggai na manera na ti ayu battle dakto. I otro na instrumento i un biåhi man-ambush ham. Ayu gi klåt. No, about gi 2 o'clock sa' tanman in hingok este movement. Ya hu po'lo iyo-ku ambush patong gi kanto i creek. Pues in hingok i duru, duru siha nu manggonggong an puengi nai. Pues ni in paki sa' in ambush. Tåya' manli'e' North Vietnamese na linekka' about 6'2". Este na, ayu na sindålu about 6, over 6 feet. Na North Vietnamese. Yes. Pues magåhet nu, gi sa' komu un ambush este i enemigu na debi di un po'lo gi killing zone. Sa' ni para un maximize iyo-mu nu fuse of fire. Pues nu, magåhet meggai ni in ambush meggai manmalågu tåtte nai. Lao ayu in gaige killing zone in pino' todu i enemigu. Yeah. Killing zone na fana'an. Yeah. I otro na manera i segundo na biåhi ni måtto Vietnam, nu guaha un Chamoru ma assign gi kompanian-måmi, nu si Åntes di ta kontinua este, åntes di este, nu na måtto si Camacho giya Vietnam? Pat i 68, 68 na måtto. 68 na måtto. Ta estaba, estaba gi, yeah. Håfa siniente-mu guihi annai måtto si Camacho? Oh, no. Månu na estaba? Oh, gaige yu' tenant gi fihu. Estaba yu' nu manggegera. Pues kåsi a las 5:30 gi sasanmak. Mågong gi ready iyo-ku battalion commander, ilek-ña, kao malago' månu para Guam? Ilek-hu båsta, baba. Pues ilek-ña aregla sa' i 30 minutos para u fåtto helicopter para un pick up. Pues magåhet nu, måtto helicopter sa' pick up i ma'ålok loads, i two passenger na helicopter, observation helicopter. Pues ha konne' para Benhua, pues ma nå'i yu' nuebu uniform, pues mana'humånao påpa' Saigon, manali'e' si Governor Camacho. Pues hu agradesi i finatto-ña para u li'e' i Chamoru Guam siha. Pues lameggai hamyo? Oh, lameggai, lameggai Chamoru. Pues un li'e' ta'lo manådan, yeah, manådan. Ayu na first time hu li'e' meggai na Chamoru. Vietnam sa' ni måtto Vietnam, i fihu ha' sagan-måmi siempre gaige gi infantry. Sa' Vietnam gi magåhet ti todu manggegera. Oh, maybe 25%, i three quarters are support. Yeah. Combat support. No. Todu tiempo manggaige fihu. Todu tiempo hågu gaige gi fihu. Fihu. Hågu gumeguera. Todu tiempo. Ti parehu yan si Danny. Ya guaha na manhånao magåhet huyong, guaha na insedda i creek pat i river na manho'omak ham. Sa' ombre guaha na un mes ti umo'omak hao. Sa' iya magåhet un Un mes ti umo'omak hao. Pues estaba hao giya Vietnam gi Tet Offensive? Oh, yeah. Ya månu estaba hao durante i Tet Offensive? Okay. I estaba gi unu nu Quang Tri, pues Tay Ninh, pues Quang Loi, Dak To. No, i iyon-måmi division sa' air mobile, pues we move around sa' we have about 400 helicopters gi division. Pues i iyon-måmi division very, very mobile, flexible. Månu na manggaige enemigu, manmadågga hålom gi. Pues madågga guaha na humålom, ti siña helicopter luman, pues in rupepe på'go tåli påpa'. No. Lao gi magåhet ti estorbo, no, ti estorbo, ti månu, no, ti månu. Pues uniku na klåsen taotao. Pues gi sangåni yu', no, håfa nu masusedi gi 69 na såkkan gi otro tour. Okay, ni i 1969 nu, manestaba nu Tay Ninh province, sa' i North Vietnamese nu guaha intelligence para guatu gi Saigon, para ma overcome Saigon. Pues i iyon-måmi division man-deploy ham, manapulu ham ginen Bong Son, gi, I think, Second Corps sa' påpa' Tay Ninh. Pues guaha nuebu na Chamoru gi måtto gi kompania. Pues faisen company commander para bai konne' ya para iyo-ku nu telephone operator para iyo-ku, para u kakatga radio. Sa' unu na Chamoru ya ti ya-hu na u aksidente pat u måtai. Pues nu konne' para bai put. Sa' unu, todu tiempo ta titiyi yan radio. Pues magåhet nu, ayu na diha i 1969 gi 22 gi Febrero nu, bai, guaha intelligence na manggaige gi i North Vietnamese para guatu Saigon. Pues ni gaige yu' gi tatten i point man. Si George tattai-ku, tattiyi yan iyo-ku nu flank. Pues ayu hu li'e' guaha nu, hu li'e' AK ma hang gi tree branch. Pues hu signal iyo-ku platoon para u hit the ground. På'go signal hit the ground, all hell break loose. Pues iyo-ku point man fine'nana måtai. Yan iyo-ku flank, pues hu li'e' este smoke, nu, huhuyong ginen i bunker complex. Ya i bunker mampos hu camouflage. Pues magåhet ni hu rasgo guatu hu li'e' dos Vietnamese, North Vietnamese, pues hu påkes puno', pues. 32. 32. Pues i iyo-ku platoon gaige i tatte-ku, way back. Pues i North Vietnamese ma påpake i iyo-ku platoon, pues gaige humålok crossfire. Sa' i taotao ma påpake i Vietnamese, i Vietnamese ma påpake i taotao. Pues entalo', pues sigi nu crawl backward. Pues nu guaha nu ceasefire, sa' 2-5, sa' we go by code, 2-5 is second platoon sergeant. Pues sigi crawl back, pues ni måtto gi iyo-ku nu platoon hu deploy para i wedge position, puno' bai in ambush. Pues hu ågang i iyo-ku platoon leader na we make contact. Pues i platoon leader ågang company commander, pues i whole company manmåtto mo'na, pues ma uyi wedge formation gi company. Pues ma ågang airstrike yan i artillery. Pues desde las 10 guihi na ogga'an, esta about 3 o'clock, ni munhåyan i airstrike yan i artillery. In manhålom gi bunker complex yan in search, puru måtai parts of, body parts all over the place ni North Vietnamese. Fine'nana na bunker pat otro? Todu sa' bunker complex. Bunker complex. Over 100 bunker complex. Sa' ayu na i 18th Regiment pa guatu Saigon, pa meet Saigon. Pues ma evade. Pues ni in secure ayu na bunker complex, in move ham nu away from the bunker complex about a click, maybe a click is a kilometer away, pues i company commander guaha high ground, pues ha decide bai in set nu night defense position. Pues ni in set night defense. Kao gi fine'nana guini na action, kao guaha måtai taotao? Oh, yeah. I point man? Oh, yeah. In a matter of, gi in hit the ground, i point man måtai, yan i iyo-ku flank man. Tres gotpe manmåtai. Pues ayu na hu rush pa i bunker ya hu påkes i Vietnamese gi. Pues anai un tugon i bunker, tåya' måtto gi hinasso-mu para bai tugon, un tugon? No, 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 it's impulse. Impulse, yeah. You don't have time to think. You just act. Pues, anyway, ni esta para puengi i company commander si bai in set måmi night defense position. Pues ha sångan humålok by clock system. Pues i iyo-ku platoon ha sångan gi 12 to 4. I otro platoon 4 to 8. I otro platoon 8 to 12. Sa' three rifle platoon. Pues i company commander yan i weapon platoon na headquarters gi center of the perimeter. Pues hu na'huyong i iyo-ku nu LP, listening post, yan in pelo siha i claymore, puno' an guaha ambush un puengi. Pues i about 11, close to midnight, i iyo-ku listening post nu ma ågang gi radio na they're hearing a lot of movement. Pues hu po'lo tåtte nai esta i iyo-ku perimeter. Pues everything break loose. Ayu na hu li'e' ta'lo human wave attack. I kantidån Vietnamese ma, ayu måmi main action of attack i iyo-ku platoon. Pues ayu na hu li'e' kantidån Vietnamese, kana' ma penetrate ayu måmi line of defense. Sa' nu they come with rifle, RPG, hand grenade, todu, machine guns. Pues ayu na meggai nu, meggai gi i iyo-ku platoon, I think we end up with 12 people. Pues ayu na manera ma danche nu, fine'nana ma danche iyo-ku leg. Pues hu po'lo tourniquet yan hu bai put nu slow i bleeding. Pues magåhet sigi hu aligao i taotao kada position, hu aligao na kao nahong ammunition yan i an guaha dinanche hu po'lo tåtte pa i headquarters para i medic para u tinekere. Pues Ayu bidådå resupply yan i nå'an encouragement taotao. Sa' Guam bai meggai taotao mannuebu ya manmå'aña. Pues ayu magåhet na, håfa un sangångani siha para u nå'i ånimu? Ilek-hu, hope at all costs and make sure every bullet counts. Sa' yanggen un baba i iyo-mu automatic, you waste your bullet. Ya yanggen out of ammunition, then they're gonna penetrate our position. Pues ayu magåhet na dos incidents este i hu li'e' un taotao nu gi iyo-ña fåksion na wounded, pues este i North Vietnamese ha chochot guatu ni iyo-ña bayonet, pues magåhet gi ayu gi fi'on, pues hu rås hulo' ya hu siuk nai ni iyo bayonet. Pues i second incident, otro ta'lo wounded. Sa' meggai taotao esta manwounded. Pues hu laknos rebetbeto sa' ti nahong tai, pues hu paken rebetbeto. Pues dos este i wounded nu, pues i later on nu, dinanche matao nai, bumacho'cho' 3 months. Nu. Este. Todu, only este, yan este todu manyamak este. Pues bumacho'cho'. Håfa na mapaki hao, pat RPG, pat hand grenade? RPG siguru, yeah. Pues i dinanche fine'nana gi iyo-ku leg, lao pues sigi ha' di hu aliga taotao ni I keep moving sa' ti ya-hu na bai fangkomplen sa' yanggen mangkomplen i inactive hao, i taotao-mu nu, they lose confidence. Okay. Ayu na you have to show leadership. Yeah. Pues magåhet esta ki todu, esta ki munhåyan i barro na ma air evac yu'. Pues mana'tunok påpa' i humålom, ma guaha rig. Ma guaha rig. Sa' ti siña helicopter lumå'an. Pues ayu ma licheng hulo' nai. Ma dångkolo påpa' i tale. Pues ma godeo, pues ma licheng hulo' gi helicopter. Humålom ma guaha rig. Ma guaha rig. Yeah. Pues kalan tinaka' 2 dias enao lokkue' na, yeah, na battle, yeah. Battle. Pues håfa siniente-mu despues? No, ayu i malago' yu' para bai hånao tåtte gi bai aliga taotao sa' ha na'ma'åse' yu' sa' komu guaha måtai, guåhu responsible, yeah, yeah, guåhu responsible nai. No. Okay, no, si George, hu tungo' na ti wounded gi, sa' todu i tiempo hu adaddai, ti ya-hu na hu gaige gi sanme'na. No, so, unu na ti prejudice lao guaha iyo-mu feeling na put ombre, mås un protect-i taotao-ta. No. Yeah. Ayu na ti ya-hu na håfa nu happen gi as George, kalan låhi yu'. Yeah. Ai, I see. Lao ayu na ti ya-hu na sumångan put gera sa' guaha nu hasso todu i, ayu siha i taotao ni manmåtai nai, ya manwounded ya guaha na tiempo ayu i taotao ni hu li'e' na dinanche i ilu-ña ya hu li'e' iyo-ña brain. Pues ayu ilek-ña, "2-5, please tell my wife that I love her." Ayu na, pues måtai. Ayu na ti ya-hu sumångan put gera sa' anu hasso matan-ñiha nai. Yeah. I become emotional. Yeah. Pues, no, despues di este, kalan hu tungo' na bai gaige gi hulo' manna'i-mu nai, no, na medal manna'i-mu. Lao ginen ayu na aksion, håfa ma rekomenda hao para mås takhilo' na Congressional Medal of Honor. Ya håyi rekomenda hao? I company commander, pues ha endorse i battalion commander, Captain White, yan si Lieutenant General Stotzer, George Stotzer. Pues i platoon commander si Dodson, ai? No, company commander, platoon commander is a platoon, company is gi hilo' nai. Gi hilo'. Pues si iyo-ku company commander, si iyo-ku platoon commander wounded gi initial. Pues guåhu tumekover todu nai. Oh, pues. Sa' wounded gi initial attack. Ya ma evacuate. Pues i ni mås iyo-ku, by the time I becomes three star, mås iyo Germany, ha faisen yu' kao hu risibi na iyo-ku medal, kao ma downgrade. Ayu na lalålo' ya ilek-ña meggai guihi na tiempo gi Army prejudice yanggen ti å'paka', no. Yeah. Pues un aksepta, no, na buente sumaonao palu, no, gi desision-ña, na put rason na ti å'paka', no. Hunggan, palu. Hunggan. Yeah. Yeah. Lao, you know, i environment guihi na tiempo taiguihi, no. So, un aksepta sa' tåya' para un cho'gue. Pues, lao ti na, you know, ti nina'lalålo', ti nina'bubu, you know, sumåga hao gi Army. Yeah. Sumåga hao despues di ayu. Yeah. Pues håfa, no, håyi na mågi hao ni este siha i mås takhilo' gui' Distinguished Service Cross? Yeah. Håyi prumesenta i maolek, Deputy USAREUR Commander, three star. Måtto, ayugue' na ma gi landing zone ground, huyong gi fihu. Oh, okay. Bai na'guaha nu, hågu na. Pues i three star måtto huyong pues ha pin. Gi magåhet i dumiserve i taotao ni manmåtai. Sa' siha ma meresi, ti guåhu. No, I'm just doing what I have to do. Lao i taotao ni siha mås, no, they give the ultimate sacrifice. Pues munhåyan este na tour. Kao dos iyo-mu tour? Yes, dos, yeah. Pues annai munhåyan este na tour, no, malak månu gi Army? Åhe', ni atan yu' gi espitåt, no, mandågao yu' tåtte gi battalion, I was the battalion S2, intelligence sergeant. Pues i iyon-måmi battalion commander nåna para bai train i Ranger Battalion gi South Vietnamese. Guåhu yan un mayot. Pues hu train for about 6 weeks. Giya Vietnam. No, i South Vietnamese Ranger Battalion. In train gi tactics gi helicopters, assaults, and todu i rappelling yan i calling airstrike, todu nu in train i Ranger Battalion. Pues ni måtto tåtte nu gi iyo-ku unit, ma rotate yu' tåtte gi Stafford Ord. Pues durante ni este tiempo ni un train siha taotao South Vietnam, håfa opinion-mu put i kualidåt? Well, they need more training. Yeah. They need a lot of training. Sa' mampos man lax. Ti parehu yan i North Vietnamese. No, ti parehu. Pues i North Vietnamese, guaha iyon-ñiha nu, guaha iyon-ñiha mission na ti parehu ni South nu, iyon-ñiha nu hinengge-ñiha nai. I North Vietnamese mås manfiet hinengge-ñiha. Mås manfitme gi hinengge-ñiha. Manfiet na. Ma tungo' håfa, put håfa na rason na ma cho'cho'gue. Iyon-ñiha, they're very well trained. So. Pues annai bira hao tåtte Fort Ord, pues desde ayu nu esta ki, esta kuåntos åños hao gi Army esta? Esta ti 10 åños trabiha, 8, 9 åños, no? Kasi. About 8 years, yeah. Yeah. Pues kaka'i hao rumitirao. Pues humånao para Fort Ord. Ya håfa siniente-mu sa' hu tungo' guihi man, nu meggai kumokontra i gera. Ya hu tungo' na, ya håfa nu matratå-mu gi. Oh, ni på'go måtto tåtte nu, meggai i activist. Meggai i man demonstrate, Jane Fonda måtto gi iyon-måmi installation Fort Ord. Oh, okay. Nu, meggai i against the war. Lao, anggen gi militåt nai, un cho'gue håfa matago'-mu. Ti siña un question. You have to be loyal to your superior. Pues ayu iyo-ku training. Nu, so, i presidente, they make that decision, not the soldiers. So. Lao guihi na tiempo, un sa' li'e' si Jane Fonda, pat? No, no. Ti hu atende si. Yeah. Si. Chotda che'cho'-mu. Oh, yeah. Ti si Jane Fonda tånto si Kerry, si John Kerry. Si John Kerry. Oh, yeah. Yeah. I see him, no, he's a activist. Lao, you know, nina'bubu didide' na. Oh, yeah. Ai. No, kada individual, no, guaha iyon-ña, no, feeling. So, you know, they got that freedom, whatever they wanna do. Okay. Yeah. Okay. I'm very neutral. Okay, pues, no, estaba gi army, un train i South Vietnamese, gumera kontra i Viet Cong, yan i kontra i North Vietnamese. Humålom hao East Berlin, yan atan håfa bidan-ñiha i siånu, pues, munhåyan todu, no? Håfa tetehnan para un cho'gue? Okay, håfa tetehnan gi army? Pues, ni måtto tåtte nu Fort Ord, ma assign yu' as a senior drill instructor. Pues guaha gi, as ma guaha Chamoru nu taotao gi Antonio Champaco, taotao Malesso'. One of my drill sergeant. Yan si Beno, Serafin Beno, gaige nu in Elan. Taotao nu drill sergeant. Pues no, pues I become a first sergeant gi. Pues no, I trained the whole. Lao este na drill sergeant para basic training este? Basic training. Okay. Yeah. Pues todu munhåyan basic. Alemania na drill sergeant? Oh, yeah. Oh. Faisen si Serafin Beno. Sa' iyo-ku senior drill instructor nu Ching, 6'2", dångkolon Hawaiian este. Lao komu na attention siguru. Faisen si Serafin. Todu i, I don't cut slack. Yeah. I just want people to do the job. Yeah. Sa' guaha na ma atan hao sa', you know, put håfa i ta puni dikike' na taotao. Ilek-ña, oh, hulat este. Oh, yeah, sa' mafak iyo-ku nu general nu Germany. Iyo-ku ham farewell ni pabaihånu manå'i yu' ham farewell. Yeah, he might be small, but he's terrible. Ilek-ña i fai. Sa' i fisinå-hu yan i fisinå-ña, guaha side door, we converse, we talk about issues. Komu ha li'e' yu' na esta manggugupu i påppet gi lamasa, bira gi, sa' tungo' nu taklado gi magåhet. Gof taklado. Lao, I'm very fair. Komu iyo-ku, komu che'gue taotao i sarhento ti ma tetekis i taotao-ñiha, they got problems. Sa' ti hu chunña' para u take care. Para in tåta, debi un take care i famagu'on-mu nai. Yanggen tåta ti ha take care i famagu'on-ña, i famagu'on mandesperta na todu. No, taiguihi. Pues håfa che'cho'-mu despues di Fort Ord? Okay, ni munhåyan Fort Ord nu ma reclassify yu' gi sa' put i madanche-ku Vietnam nai. Sa' iyo-ku madanche-ku manå'i yu' permanent profile. Ilek-ña no prolonged standing, no running, no jump. Lao chocho'gue ha', maseha profile. Guåhu lumilit i kompania malågum. Maseha kekeyu lao ti ayu bai fangcomplain. Okay. Pues manhånao pa eskuela nu Pasikno. Pues guihi na tiempo bai ASA, you know, Army Security Agency, taiguihi intelligence outfit. Pues in order for you to get in there, you have to have 120 GT score. So they call it, they take the cream of the crop. So todu i man high skill, ayu manmadadå guatu gi ASA. Sa' ASA, i Air Force, i Navy, i Marines, and i Army, todu security agency. No, we do intelligence. So, as mafak ni gaige yu' Oxford, humånao si Frank Torres, Germany. Pues hami na dos Chamoru gi ASA. Yeah. Taimanu guatu este? Oxford, Field Station, Oxford, Maolog. Pues iyon-måmi headquarters, Arlington Hall, Virginia. Oh. So our headquarters, we got so many different agency around the world, but report to Arlington, Virginia. We don't come under any unit. We get information or report direct to Washington. So, estaba hao Arlington? No. Maolek field station. A field station they got everywhere. They got in everywhere around the world. It's in communications, so we get information. No, yanggen we also work with foreign nation. But if we got information, they call it no foreigners. So we don't share that information to the German or to the French or to the British. We got own. Lao månu estaba? Oxford. Oxford. Field station Oxford. Hami Frank Torres gi tiempo. Pues håfa nu che'cho'-mu despues? I was, esta takhilo' ya-mu esta gi E8, yeah. E8? Yeah. Pues tåya' tetehnan na E9. Yeah. Pues ni munhåyan yu' gi nu ma-assign yu', ni munhåyan yu' Germany, ma-assign yu' guatu gi 127 Signal Battalion giya Fort Ord. Pues guåhu first sergeant ta'lo guihi. Pues munhåyan nu mandågao from Fort Ord esta tåtte nu Germany. See, iyo-ku MOS is mainly overseas communications. Iyo-ku MOS, ayu na I served five tours giya Europe. Sa' iyo-ku specialty. Pues ni mandågao tåtte Germany, I was first sergeant gi 261st Signal Company, Hanau. Then 228 Signal Company gi Frankfurt. Pues guaha iyo-ku order manhånao para i Sergeant Major Academy. Pues umeskuela yu' gi Sergeant Major Academy. Ni munhåyan guihi mandågao guatu Fort Lewis para senior advisor para i Oregon and Washington National Guard and Reserve. So I served the 1 year. Pues munhåyan mandågao guatu Germany. I was the command sergeant major for 102nd Signal Battalion. Pues, you know, I never been a great, sa' ni estaba gi battalion nu guaha iyo-ku orders para guatu Japan. Pues esta manhånao i karetå-hu yan iyo-ku sugus para Japan. Pues i 1 week åntes bai hånao Germany, guaha iyo-mu conference gi Bremerhaven. Pues i general para u disidi håyi para sergeant major, pues ha disidi para guåhu. Pues I didn't go to brigade, from battalion straight to command. So I jumped. Pues as a matter of fact, i iyo-ku brigade sergeant major kalan pues guaha iyo-ña attitude nai, pues hu sångan ilek-hu, ni estaba gi talent, I work for you, now you're gonna work for me. Ilek-hu, if you don't like it, just put in your retirement. So hu na'retire. Yeah. Pues ginen ayu nu, so I worked for Major General Leo Childers. Pues estaba Germany, I covered eight countries, from Saudi Arabia, Turkey, England, Germany, Belgium, Holland. So I got 30,000 soldiers. They're all spread out in Europe. Oh, man, it's intelligence, yeah. Okay. Pues manrikokohi information. Yeah. Ginen, tenga ginen communication, yeah, not directly. It's a communication. Yeah. Pues guaha iyon-måmi gi taiguihi ese. Guaha ti siña hu discuss lao guaha iyon-måmi section ayu, ayu para u cho'gue para u ekungok. Pues hu nå'i sa' maolek i DF, directional finding. Siña in pinpoint manggåggai hao by time, by minute. We just shoot from two different point and where it intersects, ayu na gaige. Pues este siha i taotao-mu ma tungo' diferentes na lengguåhi. Oh, yeah. Guaha linguist na, yeah. Yeah, guaha maneskuela. Yeah. Pues munhåyan yu' gi nu i Lieutenant General Myers, estaba yu' Berlin ni ågang yu' ilek-ña, kao siña måtto mågi Maryland. Kao håfa, ilek-ña, ya-hu bai interview para iyo-ku sergeant major. Sa' bai atungo' iyo-ku record. Sa' i general guaha iyo-ña option håyi para iyo-ña sergeant major. Pues atan todu i record nai. Ma kumpara gi Department of the Army. Pues ha review. Pues ni måtto guatu nu Fort Ridge, Maryland. Ha disidi para guåhu ya na sergeant major. Pues magåhet hu, from there, ginen Germany, move para Fort Ritchie. So we have the 50 state and South America, Central America. Na manggaige i taotao. Pues taimanu na un setbe si Ronald Reagan? Håfa ayu na assignment? Oh, sa' i 7 Signal Command, guaha iyo-ku na, I have people gi Pentagon, gi basement, yan 7th floor, yan todu i White House communication. I presidente para hånao nai, we detach, guaha siha ti siña sångan lao, we detach team. Maseha manå'i i presidente, guaha este-måmi team, todu na itinerary, advance team, todu na communication, maseha gaige barkon aire pat kareta, pat månu gaige, guaha este team, we deploy it. As a matter of fact, ni retire, ayu na nu cook, guiya chumo'gue iyo-ku, yeah, i presidente. Ayu na si Blas na ilek-ña, "Laña, retire general, ya tåtte taiguini nu iyo-ku nu." Na, sa' ni retire todu i, ombre sa' iyo-ku i 7 Signal Command, guaha Air Force, Navy, Army, Marines, gi iyo-ku command. Sa' i, guaha nu maolek, Side R? Guaha nu Side R, no? Yeah. Side R is secondary para Pentagon, underground. Yanggen guaha gera, ayu na manhålom. Sa' todu, guaha todu kabåles, espitåt todu. Pues, nu, i maolek watch officer nai, it has to be 06. It could be Air Force, Navy, Army, Marines, i watch officer. Pues an manhålom guini nu, we got different badges ni un tulolek. Ya you have to be highly classified. Si John Babato na fåtto gi Side R. Na ti siña manhålom gi operation side. Sa' very well class. Sa' guini, guaha siha ti siña sångan, no? Lao. Pues nu, kuåntos åños hao nu totåt gi halom i Army? Okay, 26. 26 åños. Gi magåhet, I could stay for over 30. Lao, put i iyo-ku award nai, mannå'i additional 10%. So I already maximum my retirement, 75% with 26. So every year is 2.5%. 20 years, 50%. So I maximize retirement. Oh, okay. Sa' put 65 gi magåhet i 26, lao mannå'i additional 10% i iyo-ku award. So I maximize retirement. Okay. Pues I think make my decision sa' ni munhåyan yu' na I work for Teno, I work for Larry, I work for Babauta, I work for Peter. I work for five different companies in Saipan. Lao anai rumitirao, put håfa na rason un disidi na para un facho'cho' gi CNMI? No, si Teno, no, ombre, måtto guatu nu estaba yu' nu DC nai. Pues, no, in '86, as a matter of fact, I was the guest speaker para citizenship. Ayu na ma award CNMI to become a US citizen. Pues I was the guest speaker, pues malak si Teno. Pues si Teno pitunuron nai. Pues faisen kao siña yu' guiya gi Saipan. Pues that's how I become, pues ni måtto Saipan, no, I was hired stateside, ti local, ti local. So I was given a transportation and housing. Bula benefisio. Yeah. Pues I negotiated the good salary. Yeah. So. Pues håfa che'cho'-mu gi? I was the military liaison. Håfa na kumeke'ilek-ña para? Todu put, mister ti ma tungo' put militåt. Taiguini guaha exercise gi Northern Marianas. I deal with Admiral Johnson here. I do a lot. No, todu exercise, guaha na special forces from Okinawa. They come to Tinian, or they do a lot of, pues, as a matter of fact, I'm the one that opened the JROTC in Saipan from one school to five high school. I got the PX. I started the PX. I had opened PX. And the American Memorial Park, that was my project. And we worked with the Department of Interior. I brought the 40th Battalion from Somalia when they pull out and deployed to Saipan to start that, then the 302nd Seabees Battalion. So those are my three major projects, the PX, the American Memorial Park, and the JRTC. So. Pues fuera di che'cho'-mu para, pues singko, ilek-mu singko na gobietnu. Governor, Democrat, Republican. Yeah, si Teno, si Juan, si, un chacho'cho' lokkue' si Benigno? Yeah. Si Trump, yeah. Governor Trump. That's why I was the chairman for the party. Okay. You know, it's so fun. I never asked for a job. They always, see, when I worked for Teno, after his tour, I went back to Washington because I got my house in Washington State. So I went back and he sent his lieutenant governor to call me to work for him. Okay. So I worked for five different governors. See, I'm neutral. I'm loyal to my boss. It doesn't matter who. I left military. Anggen ta hasso todu i setbisio-mu gi militåt. Okay. No, kao håfa siña un sangåni siha i manatatte, i manhoben put i setbisio gi militåt? Gi magåhet, maolek, you know, benefisio este militåt. Ya ti un worry put medical, estague' ha manåmko' hit, we're dealing medical. Ti un worry ni medical si familia-mu. I benefisio gi PX, and i disabled, i famagu'on-mu, they could go to college free. You know, ginen iyo-mu benefit. They got a lot of benefits gi militåt. På'go na tiempo, really, it's good. No, pues, young people that are not disciplined, they become disciplined. Militåt will make you work as a team, as a team player. Okay. Pues durante todu i tiempo-mu gi militåt, un tungo' ha' nai na ti siña i na'mansångan guini giya Guam yan giya Northern Marianas, sa' you know, ti siña hu sångan kalan ti mangabåles hit na klåsen Amerikånu. Kao guaha na un chagi nu bumota i presidente? Tåya'. Tåya'. Kao inestottorba yu' ni ennao pat no? No, no. Påtte ennao gi, no, no. Påtte ennao gi mana'ita. Yeah, it doesn't bother me. No, annai estaba America, I vote for him. Annai estaba America, un chagi bumota i presidente. Until I come here, yeah. Oh, lao an bira hao tåtte, yeah, ti siña manbota. Yeah. So. Lao tåya' nu, you know, to kekdekka' este lao, kao tåya' håfa siniente-mu put i pulitika na bånda put ennao pat, no, you know, po'lo ya i taotao pulitika. Yeah, ga'ña-ku na po'lo i politics. I'm not a politician. It's not, I never run for politics. I help. Okay. As a matter of fact, I was a chairman, I was a vice chair for Republican. I was chairman for the Covenant Party. I was vice chair for Democrat Party. I'm very neutral. Okay. Maolek. Yeah. Håyi ya-mu. Yeah. Håyi maolek para, håyi maolek para i taotao, nai. You know, I'm really surprised because you're good, educated, well versed. But it's so funny how people change. No, påtte nu gi pulitika. Yeah. Lao ya håfa siña un sångan put i fafa'na'gue-ña i mañaina-mu. Oh. No, you know, really, si tatå-hu strict yan si nanå-hu. And I take this, no, i mafa'nå'gue-ku ni mañaina-hu, na debi na un obediente hao, ya debi di un tungo' ginen manu, ya todu i tiempo hasso si Yu'os. Komu un chule' na philosophy, ni si kamånao gaige. Sa' kada lugåt, I've seen so many countries, and we're really fortunate in the United States. I've seen communist country in Europe, in South America, in Asia, and we're so fortunate. And really, young people doesn't realize the benefit we got. In some country, you can't even talk bad about your government, only in States. So we're fortunate for that. And the benefits. Look, in Germany is, when I was there, the people paid high taxes. Ayu siha guini gi manatungo'-mu duranten annai dumådangkolo guini gi isla, ayu siha manatungo'-mu? I iyo-ku, one of my best friends. Yeah. Okay. I manåmko', i manacha'guasguas-mu. Okay. I was fortunate, ya tungo' Peanut, i iyo-ku best friend, manåmko' na gi Guam. I iyo-ku best friend si Peter Nelson, tungo' Peter Nelson. Peter Nelson, si Chobek. Un tungo' si familian Chobek, no, guma' taotao. Thanks. Si Felix, måtai esta. Enague' siha si Peter Talai. Enague' siha iyo-ku best friend ni åntes bai hålom gi militåt. No, pues ni humålom militåt, no, lao i iyo-ku classmate siha, no, manatungo' si, tåya' ta na'ån-ku guma' ham. Si Darren Calvo. Up until die, we were good friends. Komu håfa nisisita magåhet gi, si Derek, taiguihi Pepsi, bai guma' yu'os nu Saipan. Todu i tiempo. Si Puputu. I Sister Bridget i iyo-ku classmate. No, up until now, Sister Bridget call me, you know. As a matter of fact, I was the class president in class of '59 for 5 years. Yeah. We usually have it here. We get together here. Yeah. Yeah. Lao ti meggai na, no, Esta didide' ham. Didide'. Endangered species ham på'go nai. Yeah. Pues, håfa siña un sångan put nu i setbisio-mu gi militåt, kao tinilaika hao, håfa siña, esta un sångan na guaha siha benefisio lao gi håfa siña mås un sangåni ham put i. I think it makes you a better person. Sa' un balehu todu i lina'la'-mu nai. Yan i todu i atungo'-mu, yan todu i different nationality. Ya i militåt, maolek magåhet sa' fanå'gue yu' nu. Yanggen ti militåt hao, ti hu li'e' i otro country siha nai. Yan i different nationality. Kostumbre-ñiha. No, ayu i militåt, you experience. Lao ti confrontation, no, ayu para bai, sa' kada individual, guaha hinengge-ña nai. Lao ti siña un tulaika i taotao ni esta ayu hinengge-ña, makkat un tulaika. Pues lao, un ripåra nai sa' chagi gumera, pues un tungo' ha' i kualidåt-ña i taotao. Oh, yeah. Pues kao guaha na biahi na i gera, ha laknos i minaolek-ña, guaha na biahi na ha laknos i binabåli. Hunggan. Pues håfa riniparå-mu, håfa siña un sangåni? Okay. I gera guaha meggai na sindålu mantinilaika. Sa' guaha na taotao ti siña ha cope i situation. There's always a breaking point to each individual. Ya meggai yu' li'e' na become isolated, becomes temperamental. Yan i, they don't care about living. They just wanna be left alone. Yan guaha ni tinilaika i iyon-ña brain ni, he just wanna die, sa' kalan taiguihi, nobody cares for me. Ya ayu na debi di guaha nu, ayu yan ma ripåra este i sindålu na guaha ayu na ailment debi u ma take care sa' guaha ayu na mental problem. Ya maolek på'go i militåt sa' manmaregla på'go nu siha na individual nai. Lao åntes tåya' nai PTSD, pat battle fatigue. Manhåyan gera manmasotta huyong i komunidåt. Lao på'go mansuette på'go sa' guaha siha nu facility. Todu siha i manacha'amko'-mu, pat nu manacha'amko'-ta, ni mangera giya Vietnam, ya gi tinituhon tåya' setbisio para siha, lao hunggan ma experience i PTSD. Nai. Meggai yu' li'e' nu, guaha siha hu li'e' nu, they just go downhill. Lao, no, debi di u guaha nai ti siña ha cope i situation. Lao, I was fortunate sa' ni ma draft yu', kalan mås nu gaige dåtto nu ki manparehu. Sa' ni hoben sa' high school, businessman yu'. So I've been having people under me. Pues ayugue' i iyo-ku advantage, I was a businessman, I know how to treat people. And I could read people right away. The first few minutes, I could tell an individual BSing. But I won't tell them. No, really. No, meggai i hu li'e' na they talk big, but they're empty cans. Yeah. Ai, pues ayu i manhålom guihi na tiempo, gi anai gumegera hao nai, ya un lili'e' este siha diferentes klåsen taotao nai, no, yan, no, un ripåra na guaha didide' put, no, taimanu un sångan na anai ma rekomenda hao para i Congressional Medal of Honor, na, no, guaha, no, umentalo didide' put råsa, ya siña umentalo, no, ya ti manå'i hao. Kao guaha otro na, fuera di i Congressional Medal of Honor, but otro siha na situasion ni un lili'e' yan un ripåpara na guaha manma'eskokohi, but guaha manmapo'polo gi un bånda? You know, para ni gaige mantan, I have to struggle twice as hard to get where I'm at. Yanggen å'paka', he doesn't have to struggle that hard. Lao, sa' hu li'e' i, including promotion or awards. So, meggai na hu ripåra i anti taotao-ta, no, they just do a mediocre and they get recognized. But I have to struggle twice or triple to get it. Pues, lokkue' gi durante ni tiempo-mu giya Vietnam, un sångan na saonao gi taotao-mu si George Basa. Fuera di enao, kao guaha otro siha na Chamoru ha li'e'-mu giya Vietnam, pat no? Guaha, fuera di anai dumanña' hao yan si Governor No, Camacho. I otro na Chamoru hu sanhånao gi si Salas, Sergeant Major gi Special Forces. Taotao Piti. No, as a matter of fact, he was Sergeant Major gi B-52, I think. Army? No, Army, lao gaige Special Forces. He used to be correctional officer guini. Guiya director gi correctional. Si Salas? Salas. Eyigue sodåo nu Vietnam. So we become good friends, yeah. Eyu na Chamoru. Guaha, eyu na, guaha Chamoru sodåo ni måtto si Governor Camacho. Lao other than that, I didn't see no tåya'. Tåya' gi måtto Vietnam, madågu yu' gi field. Tåya' i jungle ha'. Yeah. Pues eyu guaha siha na Chamoru manfortunate sa' manggaige Saigon. They have barracks, they have good to eat. They have place. Nai. They go downtown. Hami si ration, pues Slurps. Sa' estaba på'go måtto first tour. Eyi si ration in cans. Pues the second tour, they start the Slurps. I mean, the MRE. MRE. Yeah. No. Lao takhilo' che'cho'-mu, siha na agradesi ya. Oh, yeah. Yeah, yeah. Para todu ham ni manggai, manestaba guini gi isla. No, you know, it's funny sa' ni iyo-ku training Hawaii, no, iyo-ku drill sergeant, no, Hawaiian Filipino. Pues, 9 years later, I was his first sergeant. He was my drill sergeant. Pues, ni på'go måtto gi kompania nai, ilek-ña, "Bro, I've seen you around. You're that SOB that put me through hell. Now the ball is in my court." But it's good. But I know you have to work twice as hard. I don't know about other people, but I did. Yeah. Yeah. Lao maolek mafanå'gue-mu. Yeah. Maolek mafanå'gue-mu. Åntes di maolek. Yeah. But I pumoksai nu si Bondeng nai, ya man strict lao maolek sa' ma tråta nu, komu maolek che'cho'-mu, ma guatu, ma båba, ma kastiga nai. Yeah. Mana'klåru lokkue', ayu mås i mafa'nå'gue-ku, you know, håfa tiningo'-mu, manå'i-mu, åhe' ti un meresi. Ti un meresi. Yeah. Pues anggen guaha manå'i-mu, anggen guaha manå'i-mu ginen as Yu'os, obligasion-mu para un usa para otro tåo, no? You know, kalan todu tiempo. Pues yanggen mannå'i un faboresi un prohimu nai, todu i tiempo Yu'os, you receive more in return. Hunggan, hunggan. Ayu na kada, para kada guaha iyon-måmi nu problem, next month or following week, we receive, yeah. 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 Okay, si Yu'os ma'åse'. Si Yu'os ma'åse' put todu. Okay, hågu mås.